Gorngv Seix Zaangc 10 zaang. Hngongx nyei jauv, cuotv nyei sic. Mungz daic zoux bun ndaang nyei youh zueiz mingh. Diqv dien hngongx nyei jauv yaac haih zoux waaic cong-mengh caux njang-laangc. Cong-mengh mienh nyei hnyouv dorh ninh oix zoux horpc. Mienh hngongx mienh nyei hnyouv dorh ninh mingh zoux dorngc. Mienh hngongx mienh yangh gan jienv jauv mingh. Ninh maiv jangx haaix nyungc. Ninh ganh zungv bun zuangx mienh zieqv duqv ninh se mienh hngongx mienh. Se gorngv gunv meih wuov dauh qiex jiez meih, maiv dungx cuotv meih nyei dorngx, weic zuqc hnyouv nyienz duqv haih tengx simv nqoi maiv benx sic hlo. Yie buatc yiem seix zaangc maaih yietc nyungc orqv sic, se benx yietc nyungc dorngc nyei sic yiem zoux hlo gunv sic mienh cuotv daaih, se duqv liepc mienh hngongx mienh faaux hlang nyei weic. Butv zoih mienh zueiz aiv nyei weic. Yie buatc zoux nouh nyei mienh geh maaz, yaac buatc zoux hlo nyei mienh yangh jauv hnangv nouh nor. Haaix dauh wetv kuotv nziex ninh zuqc ndortv kuotv gu'nyuoz. Haaix dauh mborqv tong laatc nziex naang haih nyorqv ninh. Haaix dauh zuqc la'bieiv nziex la'bieiv haih hoic ninh mun. Haaix dauh piqv ndiangx-ndongh nziex zuqc ndiangx hoic ninh. Se gorngv bouv ndorngv mingh, mienh yaac maiv nzioux laic. Ninh oix zuqc longc qaqv camv. Mv baac cong-mengh haih tengx mienh zoux duqv cuotv. Maiv gaengh zoux faatv bun naang, ziouc zuqc naang nyorqv ndaangc. Nqa'haav zoux faatv bun naang nyei mienh maiv duqv haaix nyungc aqv. Cong-mengh mienh nyei nzuih gorngv cuotv maaih en-zingh nyei waac, mv baac mienh hngongx mienh nyei nzuih haih mietc ganh. Mienh hngongx mienh nyei nzuih jiez gorn gorngv benx hngongx nyei waac. Setv mueiz waac benx orqv nyei butv longh butv dangv waac. Mienh hngongx mienh gorngv waac camv, maiv maaih mienh hiuv duqv oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Maiv maaih haaix dauh haih mbuox ninh. Ninh daic mingh nqa'haav maaih haaix nyungc sic. Mienh hngongx mienh laauh luic bun ganh kouv, ninh zungv lorz maiv buatc jauv bieqc zingh. O deic-bung aac, se gorngv meih nyei hungh benx hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, meih nyei jien lungh ndorm mbenc nyanc mbenc hopv zoux nauc nyitc, meih zuqc kouv aqv. O deic-bung aac, se gorngv meih nyei hungh diex mbenc zoux hlo nyei mienh nyei dorn, meih nyei jien yaac ziux horpc nyei ziangh hoc mbenc hnaangx, yaac nyanc weic duqv qaqv, maiv zeiz weic hopv diuv nquin, meih ziouc maaih orn-lorqc. Laaix meih lueic, biauv-ngorh biopv njiec. Laaix buoz lueic, biauv ndiepv mbiungc. Mbenc hnaangx hlo nyei se weic bun mienh zoux jorm jatv. A'ngunc diuv bun mienh nyei maengc njien-youh. Nyaanh yaac haih bun mienh zoux duqv nyungc-nyungc. Maiv dungx zioux hungh diex, liemh maiv dungx yiem hnyouv zioux, yaac maiv dungx yiem gen zioux butv-zoih mienh. nziex ndaamv-lungh nyei norqc haih ndaam meih nyei waac mingh maaih ndaatv nyei ga'naaiv haih zunh meih gorngv nyei waac.